Hai guys, selamat bertemu kembali bersama saya Cik Mizan di Akademi Memandu JSL. Dan saksikan latihan anak murid saya yang bernama Sandang. Dan jangan lupa tekan butang like dan subscribe untuk mendukung channel saya ini. Terima kasih. Hai guys, hai semua. Terima kasih karena setia bersama saya di channel Mizan Vlog. Dan video saya pada kali ini ialah cara-cara untuk lulus ujian KPP 2. Oke, kita bermula dengan ujian mendaki bukit. Sebelum Anda mendaki, Anda haruslah berhenti dan tekan on untuk mula. Selepas Anda tekan on, Anda haruslah mendaki secara perlahan, dan JPJ hanya bagi 3 menit saja untuk ujian mendaki dan menuruni bukit. Semasa Anda berhenti di garisan kuning, pastikan cermin sisi dengan tiang pertama selari supaya layar hadapan benar-benar 100% masuk di dalam garisan kuning. Sekiranya layar hadapan itu tidak sampai atau terlebih daripada garisan kuning ataupun terundur daripada garisan kuning, ia adalah kesalahan mandatori dan gagal serta-merta. Oke, tekan on sebelum menuruni bukit dan pastikan Anda seimbangkan clutch dengan minyak supaya Anda tidak terundur. Dan semasa Anda menuruni bukit, Anda haruslah berhati-hati mengawal steering supaya tidak melanggar mana-mana garisan atau divider, dan pastikan Anda berhenti di setiap simpang 3 karena ia adalah kesalahan mandatori. Oke, kemudian seterusnya kita beralih ke ujian parking sisi atau ujian memarkir sisi. Dan langkah-langkah yang pertama untuk lulus ujian parking sisi adalah Anda haruslah mengambil kedudukan sebelum mula dan berhenti, laraskan cermin sisi kiri. Anda membuka tali pinggang terlebih dahulu, kemudian laraskan cermin sisi kiri. Oke, buka tali pinggang dan laraskan cermin sisi seperti ini. Tarik dan turun ke bawah. Turunkan cermin sisi ke bawah supaya Anda dapat melihat layar belakang di sebelah kiri. Kemudian selepas Anda melaraskan cermin sisi kiri, Anda haruslah memakai tali pinggang semula dan masukkan tekan clutch, masukkan gear reverse, turunkan brake tangan dan ambil kedudukan sebelum mula. Pastikan tayar belakang sebelah kiri selari dengan penjuru tembok petak parking seperti ini. Kemudian Anda haruslah menekan horn sebelum mula. Oke, selepas Anda tekan on, Anda haruslah menekan clutch dan masukkan gear reverse, turunkan brake tangan, pusing habis steering ke kiri sebelum mula. Dan semasa Anda mengundur ke belakang, Anda haruslah melihat cermin sisi kiri, cermin sisi kanan supaya Anda dapat melihat sudut parking. Pastikan badan kendaraan di sebelah kanan selari dengan sudut parking di belakang itu. Contoh seperti ini, badan kereta selari dengan sudut parking di belakang itu. Kemudian Anda berhenti dan pastikan steering pusing habis ke kanan sebelum mundur. Dan semasa Anda mengundur, pastikan bumper sebelah kiri bagian depan jangan langgar garis petak parking seperti ini, dan juga jangan langgar garisan putih di belakang. Pastikan bumper tidak menjulur di atas garisan putih di belakang kendaraan. Sebelum Anda langgar, Anda haruslah berhenti seperti ini dan luruskan tayar hadapan. Kemudian perhatikan tayar belakang, bumper belakang supaya Anda tidak melanggar garisan putih seperti ini. Oke, ini adalah contoh yang bumper tidak melanggar garisan putih. Selepas itu Anda tekan horn untuk memberitahu JPJ yang Anda sudah selesai masuk parking dan pusing steering habis ke kanan dan keluar perlahan-lahan. Jangan langgar garisan di sudut parking seperti itu, dan juga jangan langgar garisan kembar di
situ, yang di situ tuh. Kemudian berhenti di simpang 3. Semasa ujian JPJ hanya memberi masa 5 menit untuk masuk dan keluar parking sisi. Oke. Dan selepas ujian parking sisi, Anda bergerak terus ke ujian 3 penjuru dan berhenti sebelum masuk. Tekan horn dan mulakan perjalanan. Dan jangan lebih daripada masa 3 menit untuk masuk dan keluar petak 3 penjuru. Ini adalah contoh pergerakan pertama. Masuk perlahan-lahan, pastikan bumper depan tidak melanggar garisan di hadapan, garisan putih di hadapan. Berhenti sebelum garisan putih seperti ini. Kemudian pusing habis steering ke kanan. Kemudian on signal sebelah kanan dan undur perlahan-lahan ke belakang. Setelah Anda berpuas hati, Anda haruslah berhenti untuk membuat pergerakan yang ketiga. Oke, ini dia sedang melakukan pergerakan mengundur ke belakang secara berhati-hati. Jangan melanggar garisan atau tembok di belakang. Anda haruslah melihat cermin sisi kanan, cermin sisi kiri, dan cermin pandang belakang untuk memastikan Anda melihat garisan-garisan di belakang yang Anda tidak boleh langgar. Setelah Anda berhenti seperti ini, pusing steering ke kiri sebanyak 3 kali. Kemudian tekan clutch, masukkan gear 1 dan keluar secara perlahan-lahan. Sekiranya Anda perlu memusing habis steering tuh, pusing habis steering dan jangan langgar garisan di sebelah kiri atau kanan. Dan setelah Anda menghampiri simpang 3 penjuru, Anda haruslah berhenti seperti ini dan tekan horn untuk memberitahu JPJ yang Anda sudah berhenti di simpang. Dan setelah itu Anda meneruskan perjalanan secara perlahan-lahan. Dan apabila sampai di simpang 3 di hadapan ini, Anda haruslah berhenti. Karena sekiranya Anda tidak berhenti, ya adalah kesalahan mandatori dan gagal serta-merta. Oke, dan seterusnya kita berada di ujian Seleko Z. Berhenti sebelum masuk, tekan horn untuk bersedia. Selepas itu JPJ bagi masa hanya 3 menit untuk melakukan pergerakan ujian Seleko Z. Pusing steering ke kiri habis dan pastikan Anda rapat dengan tembok sebelah kiri seperti itu. Oke, perlahan-lahan bergerak. Setelah itu cermin sisi kanan selari dengan sudut Seleko sebelah kanan. Anda harus memusing steering habis ke kiri, ke kanan, pusing habis steering ke kanan dan teruskan perjalanan. Apabila cermin sisi sebelah kiri selari dengan sudut Seleko yang kedua ini, Anda haruslah memusing steering habis ke kanan dan teruskan perjalanan. Dan setelah itu Anda berhenti di simpang. Sekiranya Anda tidak berhenti di simpang, Anda terus keluar, itu adalah kesalahan mandatori. Berhenti seperti ini, tekan horn untuk memberitahu JPJ yang Anda sudah berhenti. Setelah itu Anda akan meneruskan perjalanan secara berhati-hati. Jangan melanggar tembok di Seleko. Di Seleko sebelah kanan ini ada tembok. Jangan langgar. Tiar belakang itu pastikan tidak melanggar tembok di sebelah kanan tuh. Setelah itu Anda akan pergi ke Seleko S, dan Seleko S ini juga JPJ bagi hanya 3 menit. Tekan horn sebelum mula, oke, dan meneruskan perjalanan secara perlahan-lahan tanpa melanggar tembok di sebelah kanan dan sebelah kiri. Oke, untuk ujian Seleko Z dan juga Seleko S, Anda tidak dibenarkan membuat pergerakan secara mengundur ke belakang. Anda tidak boleh undur ke belakang lagi. Sekiranya Anda akan undur ke belakang, ya adalah kesalahan mandatori dan gagal serta-merta. Oke, teruskan perjalanan secara perlahan seperti ini. Jangan melanggar mana-mana tembok. Dan kawal steering dengan baik. Pastikan Anda melihat tembok di sebelah kanan dan kiri, supaya Anda tidak melanggar semasa ujian. Setelah itu, apabila Anda sedang menghampiri simpang 3 ataupun simpang ujian Seleko S ini, Anda haruslah berhenti dan luruskan steering. Pusing 2 kali supaya tiar depan itu lurus. Tekan horn untuk memberitahu JPJ yang Anda sudah berhenti di simpang. Dan setelah Anda memberitahu JPJ yang Anda sudah berhenti di simpang, Anda meneruskan perjalanan secara perlahan-lahan
Selesai saja bumper belakang kendaraan Anda melepasi garisan putih simpang ujian Seleko S, Anda sudah dikira lulus di bagian ujian KPP 2. Dan seterusnya Anda akan menunggu giliran untuk ujian KPP 3. Semoga video ini memberi manfaat kepada Anda semua. Dan terima kasih karena setia bersama saya, Cige Mizan di Akademi Memandu JSL. Saya doakan semoga Anda sekalian sentiasa sehat walafiat di samping keluarga yang tersayang. Dan semoga kita jumpa di video yang akan datang.